saisak tamjariba haina balai kangkhul dagi okhai riba maruduna magi tungi chahau khangi angang ni thang khangi haibadu chumra yengsi yamna lawjariba wayun chongkhala buda ngai jariba adugumba saisak tamani saisak tamani othokari ahuba khuma kamaga loinada itamma ki pikleba nawani mana matik chaba bakum phaba moina sanu haibagi mangol asibad loinada karamu piyo othokari Subhas Yumnam thank you Jariba angang di Ningthouja khangi yengsi kanai thoba sumuri Koina Paibi Chekla